Kusenjalo baxhalabile osomashishini nabantu ngokubanzi ngokuthi kratya kwesigaba sikacimicimi ukuya kwisibhozo nekusele livakala kanobomi ifuthe laso ngenxa yentetha eziwa ngokuwa eziphuma kule nkampani iphehla umbane u-Eskom. USimon Rhaganakis uthi nokusebenzisa amanye amacebo akuziba likhubalo kweli ityeli. Yes, we could put extra generation and yes, we could put solar in if we could afford it, but we're not an island, so nothing we can do and it will literally fall apart. Ukanti umnumzana Sakhumzi Maqhubela yena uthi bajongene nentlekele kuba oku kuza kongeza ityuwa esilondeni ngokwasezimalini nakwintswela-ngqesho. Yenza sibe sengxakini enkulu kakhulu eyogqitha oku besikade sikubona ngaphambili kwe-COVID-19. Xa ngaba abantu ba-unemployed, umntu uzawutya omnye umntu ngoku because umntu xa engena-purpose ehleli ekhaya engenzi into uzawuthini. Kanti eThekwini esi sigaba songezelelweyo siza kuqala kule veki izayo kaloku sahlehliswa emva kokuba lo mmandla wathi wehlelwa yintlekele yeempuphuma ezathi zenza umonakalo ongathethekiyo. I-load shedding isilimaza kakhulu, I'm trying to be consistent, maintain the good quality of my product. Amafriji ayafa, itofu. Lo cimicimi uzawuthi xaxe ukuba nolwamvila ngoku uzawuba negalelo kwabo balupheleyo yaye bampilo inkenenkene. Asinawuphila nge-tin fish or i-bull brand beef. Angeke kaloku sizokula. Thina siyahlaba injection and injection ihlala efrijini. Abajongene namashishini i-Business Unit South Africa bacebisa ukuba osomashishini batyale imali kwezinye indlela ukugcina amashishini abo esebenza ngeli xesha lobunzima. Makungayenzeka ukuthi ne-load shedding iba longer or siba na stage 16 or there is a possibility of grid collapse, bakhona ukuthi babe nombane. And what other thing is also happening is that instead of investing kuma-solar panel bafaka ama-battery. Abebusa bathi singaphinda sintingele phezulu esi sigaba kodwa kuphela xa zisifa namthanyane iinzame ezinqanda unongekehli.